kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ, gơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai Dega News, kơ brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo hmâo tơlơi čang rơmang, hăng tơlơi čang tơguan, hăng tơlơi dleh dlan, kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn met wa ah, hrơi anai jing gơmơi hmâo mă hăng mơ̆ng čar tač rơngiao, mơ̆ng trŭn lĕ pơtă abih bang kơ ană ƀôn sang ta, laih dơ̆ng kiăng kơ pă sa jơlan. Nao sang anih, nao hmư̆ abih bang tơlơi hơdră ƀing phung roh, Yuan klin, Yuan plư, lu hơdră ôh. Yua anŭn tơlơi anai met wa ah, yua hơget lĕ rĭm blan, rĭm thŭn, arăng dŏ kơčưm, arăng dŏ tui duah, arăng dŏ tui lăng kơ ană ƀôn sang čar tơmar ta. Anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng pơdŏng đĭ, hă anai lĕ jing ta pơmơi anai jing hrơi năm. Jing pơ čar tač rơngiao đĭ ñu yap lĕ hrơi anai, anai lĕ jing hrơi rơma. Laih dơ̆ng gih lĕ pơ anih lŏn čar Việt Nam, pơ Thái, jing yap tơjuh, jing pơ anih čar tač rơngiao lĕ ñu hmâo hrơi năm. Anŭn tŏ mơ̆ng hrơi năm gih, met wa, hmâo tơpul pơ anih čar tač rơngiao, arăng iâu, hmâo tơm grup tơpul, kiăng tui hăng tơlơi duah mă bruă, laih dơ̆ng tui tơña kơ bruă mơ̆ng tơña Dega ta pô. Anŭn arăng tơña kơ ană ƀôn sang ta lĕ, pơ anai hiư̆m pă ta ih, sui thŭn jŭn blan laih. Đa lu met, đa wa, đa ayŏng, đa adơi. Hiư̆m pă bruă ih čang, ih rai kiăng rơbih ƀơ̆ng hă, ƀôdah ih kiăng hăng tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang ih pô. Anŭn arăng brơi đặt, Yuan pia đặt câu hỏi kơ ană ƀôn sang ta. Pơ met wa khua mơduôn đa plơi pla, pơ anih dŏ čar tač rơngiao dih, arăng tơña. Mơsĕ tơlơi anŭn. Arăng tơña tơlơi anai lĕ, tơdah ôh ta lĕ mơi kiăng rơngot kơ ană ƀôn sang plơi pla. Mơ̆ng anŭn arăng sơlač pơ tơpô, arăng sơlĕ thâo pơ ta abih bang bruă kơ ta ngă. Laih dơ̆ng ƀuh kâo anai mơi anai kiăng tơlơi pơdrŏng sah, hăng tơlơi đĭ pia, kơ mơ̆ ană mơi, kơnung djuai mơi, mơ̆ng anŭn arăng thâo mơ̆ arăng lĕ ih, arăng jơlan, đăp năng wơ̆t. Pơ tơdah ih lĕ khăp kơ ană ƀôn sang, arăng brơi ih, arăng tơña ih, ih khŏm hmâo phŭn kha. Laih anŭn mơ̆ng anŭn lĕ ih hmâo tài chính ih tui anŭn ih điăp. Či ƀai ih pioh. Yua dah lĕ kơ bruă lŏn čar. Ñu khŏm hmâo kông ngăn yơh. Tơlơi đaŏ, ih khŏm hmâo kông ngăn mơ̆n. Kui ñu mơ̆n. Tơdah ih lĕ kâo mơnuih sa čô đaŏ ih dih, arăng tơña ih ƀơi hội thánh ih. Sang ih anŏ ih kơ ƀing. Kơ̆t bruă ih ngă, čơ̆ng ih, djru kơ ană triu ih ƀôn sang ih pô. Anŭn ta brơi kiăng thâo tơña, lĕ thâo laĭ glaĭ. Anŭn tơlơi anai kiăng tŭng klŭng, mơi kiăng ră ruai kơ ană ƀôn sang ta. Brơi abih bang bruă brơi ta thâo mơ̆n. Tơdah ta bruă khăp kơ ană ƀôn sang, ta khŏm ruai khăp kơ ƀôn sang. Tơlơi anai anai ñu ƀu djơ̆ sa čô ƀing ih, lĕ wơ̆t djơ̆ sa čô kâo anai mơ̆n, lĕ abih bang tơpul mơnuih kơ ană ƀôn sang lĕ kơtăk. Arăng kiăng tui duah tui tơña, kiăng ta ƀuh kơ tơlơi hơdră. Tơdah ih lĕ ôh kâo kah tơlơi đaŏ, kâo kiăng. Kiăng rơngai tơlơi đaŏ đôč, kơ bruă lŏn čar kâo ƀu thâo, anŭn arăng tơña kơ ta. Tơlơi đaŏ arăng tơña ih sang jơnum ƀơi. Tơm tuh čô ih. Laih dơ̆ng pô hlơi, pô git gai ih. Pô hlơi ih. Anŭn arăng tơña. Mơ̆ng anŭn kah, ih thâo lĕ, tơdah ih lĕ kơ tơpul A anai. Arăng tơña, mơ̆ng anŭn arăng tơña pô A ñu kui ih lăm sa blan, ƀôdah sa thŭn tĭ lui. Anŭn. Tơlơi hơdră arăng mă bruă anai met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ƀu djơ̆ arăng mă bruă arăng tơña anŭn lĕ, ƀu djơ̆ arăng kiăng pơrai. Yua dah rơnŭk đưm đă ơi yă đưm đă ră hlâo dih arăng tơña phao kơtuang, ih ngă tơhan arăng lĕ, ngă tơhan. Pơ arăng lĕ ih đôč ƀơi, ih kuôn ƀơi ih đôč. Lĕ ngă tơhan Mi, ih khŏm lĕ tơhan Mi mơ̆n. Dah ih ngă tơhan Prăng, ih khŏm ngă tơhan Prăng mơ̆n. Ƀôdah ih ngă tơhan Việt Minh, Yuan, ih khŏm ngă tơhan Yuan mơ̆n, đảng cộng sản mơ̆n, ih khŏm ră. Anŭn kah arăng thâo tui duah, tui sem kha. Phŭn ñu, arăng ƀuh, ră anai. Ƀu ayŏng adơi ta dŏ čar rơngiao dih, arăng iâu anai. Arăng tơña, tơdah ih lĕ tơlơi đaŏ, arăng tơña, prăk kui ih. Ha blan, ha thŭn. Lăm sao, wơr čuh tơm. Mơ̆n prăk pĕ jŏk. Mơ̆ng anŭn arăng tơña hiam yơh. Răm sa blan tơm ih tuh. Ih djru kơ ană ƀôn sang ih lĕ tơlơi khăp. Yua anŭn anai hrơi ki. Pơ čar Mi dih arăng tui duah tui tơña mơsĕ tơlơi anŭn. Tơlơi gih lĕ jing lơ 19, ayŏng adơi. Hrơi gih 19, jing hrơi 7 pơta, jing hrơi 6 pơčah ñu dih. Yua anŭn arăng iâu hmâo kreh tui kâo thâo kreh mơ̆, mơ̆ tơpul, arăng kiăng tŭm. Kiăng tŭm arăng tơñu. Yua anŭn tơlơi anai ta hŏk mơak mơ̆n. Yua kơ lĕ, kiăng ayŏng adơi ta, đuaĭ yơh ta pô jing lu arăng pơƀut ƀing tơpul bruă, tui duah, tui tơña, kơ tơlơi anai. Bruă anai ƀu djơ̆ bruă anai ôh, ta dŏ čang rơmang kơ tơlơi arăng tui duah, tui tơña, bruă anai sui laih. Yua dah bruă anai lĕ arăng ƀu djơ̆ mă bruă hăng tơlơi ai mang ôh. Arăng mă bruă ih khŏm hmâo phŭn kha. Ih khŏm hmâo phŭn khŏp gŏp ih. Tơpul arăng lĕ ih kiăng ngă sang, ih khŏm hmâo gŏp mơnuih kah ih thâo ngă sang. Ih tơlơi kơmeh anai, kiăng rŭ kơmeh yơh. Dah tơlơi kơmeh thâo ih tơlơi sa čô. Păng ruai thâo ih păng sa čô. Pơ ih rŭ. Ih thâo mơ̆, ih kiăng ngă pơ̆k, ƀôdah ngă sang, ih rŭ. Lu biă ñu khŏm hmâo gŏp yơh. 10 čô, pơnăp. Ih ngă sa boh sang. Ƀu bruă lŏn čar kar kaĭ mơ̆ arăng tơña ih, ih hmâo gŏp mơ̆. Mơ̆ng ih hmâo gŏp arăng tĭng ih kơ mơnuih. Lăm sa blan tơm ih pia. Mơ̆ng anŭn ta ƀuh. Pơ ih pia arăng kơ̆t, pô djă bruă. Pô kơčĕ bruă ih kơ̆t ñu ngă. Yua dah rơnŭk anai ƀu hmâo pô hlơi ôh, ta lĕ mă bruă jing, mă bruă đuaĭ đai. Ñu khŏm hmâo kông ngăn sa đuaĭ. Anŭn tơlơi anai mơi kơčưm, đŭng kơ săp kơ tơlơi ruă ruê, kơ ană ƀôn sang kiăng pơ ih thâo hmâo čang rơmang. Laih dơ̆ng hăng tơlơi prăp tơguan, kơ abih bang kơ ayŏng adơi, plơi pla, anai kơčĕ. Yua anŭn kơ mơi lĕ grup mơi tơpul ta anai lĕ abih bang čar kơmar ta lĕ jing hrơi gih, mơi hmâo ƀiă mông, kiăng tŭm. Laih dơ̆ng hiăp ƀăng asăp, sui đŭng rŭ anai. Laih dơ̆ng pă blan tơi dơ̆ng kiăng mơi tŭm, ƀing tơpul, grup pơčah tơ̆ ngao. Kiăng tui duah tui tơña kơ abih bang bruă hơdôm bruă kơ̆t ñu hmâo čŏng sai. Laih dơ̆ng mơi čơm trŭn brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi hmư̆. Ƀu djơ̆ ôh mơi pơtrŭn anai lĕ mơi kiăng kơ ih rŭng răng. Laih dơ̆ng hil pơnĕ bruă kah kơ ih. Mơi trŭn anai lĕ kiăng pơdah brơi ih thâo krăn, ƀuh klă. Kơ bruă lŏn čar hiư̆m, tơlơi đaŏ hiư̆m ñu. Yua anŭn kâo hmâo pơđông đĭ tơm brơi hăng tơlơi pơhing anai lĕ, ñu iâu tôn giáo và chính trị. Chính trị và tôn giáo. Sĭt ngă ñu wơ̆t biă hiư̆m pă, ñu iâu tôn giáo và chính trị anai. Kơnơ̆ng dua anai. Anŭn yơh mơnuih ta anŭn, ană ƀôn sang ta anai lu, wơ̆t ƀing Yuan ta tơ̆. Ñu băn khoăn. Tui kơ anih huyện Ia Grai ñu pơhiăp kơ kâo anai, ñu lĕ kâo hmư̆ ih hiăp wa ñu ah, miet ñu ah, tơi ah ñu. Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt Hiam hlơi prŏng. Tơm brơi, tơm tơi, tơm brơi kâo hiăp pơblang mơ̆n. Ƀing ayŏng adơi ta thâo lu. Anŭn ñu pơlong dăng ñu ta yơh. Đa lĕ Ơi Adai Ama ih prŏng. Đa lĕ Ơi Adai Ană ih prŏng. Đa lĕ Yang Bơngăt Hiam prŏng. Yua mơsĕ anŭn. Tơlơi đaŏ. Ta thâo đaŏ Ơi Adai, abih bang prŏng. Tơi kâo hmâo tô sa ƀĕ, ƀĕ rơngan, mă ƀĕ čơđai. Ha sa đôč čĕp phŭn kha kơ. Samơ̆ čơđai net, čơđai glông abih bang prŏng anŭn, Ơi Adai sel. Sa boh sang, ñu hmâo tơkai rơngan. Ih hlâo kiăng mŭt pơ lăm sang, ih hmâo boh amăng. Anŭn kah ñu thâo jing sa boh sang. Pơ hmâo tô ñu sang anŭn, hơpô tô hmâo ñu sa boh sang, ƀu hmâo tơkai rơngan. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng kăn hmâo boh amăng, sĭt ră thâo mŭt. Kơ boh amăng, tơkai rơngan, hăng boh amăng lĕ. Truh pơ lăm ñu sa sang, ñu khŏm hmâo klâo trĕk. Ơi Adai ñu tŭ mơnă bruă ngă mơ̆ hmâo pha rĕ hmâo klâo trĕk mơ̆n. Yua kơ anŭn tơlơi anai lu mơnuih tơwăl. Đa lĕ kâo đaŏ Ơi Adai đôč kâo, kâo ƀu thâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam ôh. Đa lĕ kâo đaŏ Yang Bơngăt Hiam kâo ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Đa lĕ Khua Yêsu kơ mơnuih, đa đaŏ gơ̆t, ƀu lĕ. Ñu ƀu thâo krăn. Yang Khua Yêsu hlơi brơi kơ ñu, Ama ñu pô brơi. Samơ̆ rai anai ñu pơ̆t lĕ gơ̆t ñu, ƀu lĕ. Ñu lĕ kâo či tŭ Ama kơ dih. Anŭn tơlơi anai tơlơi đaŏ ta anăm pô dih prŏng, pô dih prŏng, ih thâo ih đaŏ, mrô sa ih thâo Ơi Adai. Ơi Adai mơ̆ng pă ih thâo Ơi Adai. Đưm đă ră hlâo dih, thâo abih bang mơnuih thâo Ơi Adai. Mă mơ̆ng rơnŭk, mơ̆ng Nôê, truh rơnŭk Môis anai. Truh rơnŭk Abraham thâo Ơi Adai. Rơngiao tơlơi pă anai dơ̆ng, trŭn pă anai dơ̆ng, truh rơnŭk sau công nguyên anai lĕ. Truh Khua Yêsu. Yua anŭn ta thâo. Hơget lĕ ñu brơi lĕ ană Yêsu Krist trŭn lăn. Kiăng ñu pơdah kơ tơlơi khăp ñu hăng ană mơnuih. Jing rup ñu hăng rup ană mơnuih jing ñu sa. Yua ñu mă mơ̆ng ñu pô mơ̆ ñu mơ̆n. Ih ƀuh. Mă ih si tui rup ñu. Yua kơ anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi rŏ ruai. Kơ bruă kơčưm ngă anai mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng tui duah tui kơ lĕ anŭn. Mơ̆ng ih mă bruă kơđi čar, arăng khŏm tơña, lăm sa blan tŭm ih pơyơr. Ƀơi ih lĕ ih đaŏ. Lăm sa wơ̆t čuh tŭm ih pơyơr, ƀôdah ha blan tŭm prăk ih, prăk ih nao pơ ñu nao, ñu djru ƀôn sang mơ̆n, ƀôdah kơ̆t ñu ngă. Mơ̆ng anŭn arăng kiăng tui duah, tui duah, tui tơña. Ih lĕ ih kâo khăp kơnơ̆ng ƀôn sang, ih khăp, pơ ih khăp ƀôn sang pô hlơi ih pơyơr. Pơ ih đaŏ ih dê ih pơyơr phung sang jơnum, sang jơnum prăk tơ ñu nao. Ñu nao kơ prăk ană, ñu kơ ƀôn rin, sang ƀôn sang, plơi pla ană, lŏn tơpơngư dah hă, ƀôdah prăk ană ñu tơbiă ană pơyuan dih. Ƀu yơh. Liăng anŭn ta tui tơña. Yua anŭn ta tui răng răng mĕt wa yang tui khăp ih phŏm nit mông, anai hlâo pih mông leh. Kâo bơni ta ƀă anih ta ƀơi blơi. Kâo hơ̆k mơak ih khăp lăng, kâo hơ̆k mơak ih tui duah tui tơña. Yua ih khăp yơh ih tui duah tui tơña. Gơmơi hmâo ta kơ̆t ôh, gơmơi đung đĭ hăng tơlơi rŏ ruai. Rơngiao mơ̆ng tơlơi pơhing, rĭm hrơi mông. Gơmơi hmư̆. Ană čar kơmar ta. Anŭn mông anai, bơni ta ƀă anih ta ƀơi blơi.